다들 여기 앉으시고. 재성이가 일로. 충환이가 건너겼다. Okay, welcome everyone to the pre-match press conference for Team Korea Republic. Here we have on the panel is head coach Kim Do-hoon and representative player Lee Jae-sung. So here's a question for coach to kick off the pre-match press conference. So how have you been managing the team's preparations with such a short turnaround time? How have you been managing the team's preparations with such a short turnaround time? 이제 부임하신 지 상당히 짧은 시간인데 혹시 팀 준비는 어떻게 하셨는지 말씀 부탁드리겠습니다. 네, 짧은 시간이지만 선수들과 소통하고 그리고 저희가 정한 게임 모델을 통해서 영상과 많이 공유했습니다. 그리고 우리가 나가야 될 방향에 대해서 선수들과 전달하고 선수들은 아주 능력이 있고 좋은 선수들이기 때문에 빠른 시간 안에 또 우리가 해야 될 방향에 대해서 서로 인지하고 준비했습니다. So, like you mentioned, it was a short period, so we tried to communicate with the players. So we had a game model that we set up. We shared this by the videos, and then we showed the direction that we want to go. Our players have a lot of good abilities, and all the players are really good players. So in a short time, they understood all the things. All right, thank you. We'll now pass the mic to the media. Who would like to start this? Hi, Coach Kim. Welcome back to Singapore. Just want to start off by asking you, how do you feel about coming back to Singapore? How do you feel about your time here when you were with the Sailors? 이제 감독님께서 이제 오랜만에 또 싱가포르에 돌아오시게 되는 소감과 또 싱가포르에서 보내셨던 시간에 대해서 좀 말씀 주시면 감사할 것 같습니다. 네, 갈 때 저희 셀러스 팬들한테도 그렇고 저를 응원해 주신 분들에게 인사를 못하고 갔었습니다. 이 자리를 빌어서 굉장히 감사했고 좋은 추억을 가지고 떠났습니다. 그리고 이렇게 또 한국의 대표팀을 이끌고 또 올 줄은 저도 몰랐지만 저는 여기 싱가포르에 왔고 또 항상 싱가포르의 셀러스 선수들이라는 싱가포르 축구가 잘 되기를 바라고 발전하는 모습을 항상 옆에서 응원하고 있습니다. 저도 지도자로서 싱가포르에서 처음 생활했는데 제가 선수 때 청소년 때 처음으로 여기 싱가포르에서 경기를 했었습니다. 그 인연으로 또 좋은 인연을 가지고 있고 좋은 추억을 가지고 있습니다. 있는 동안에 많은 팬들의 사랑도 받았고 또 좋은 결과도 만들었고 그리고 만나는 팬들마다 또 잘 대해 주셔가지고 아주 좋은 추억으로 가지고 있습니다. So before I left Sailors, I wasn't able to say bye to the fans. So I really appreciate all the support from the Sailors fans. And then I didn't know I was going to come here in Singapore with the Korean national team. But I wish all the best for the Singapore players and football. And I was going to cheer for the development of the Singapore football. So it was my first time in Singapore as a head coach, but before I visited Singapore as a youth player. I have all the good memories here. I remember I love the players, and I had a good result also here. I wish all the best for the fans and the football of Singapore. 이재성 선수한테 좀 질문을 좀 드리겠는데요. 지금 전체적으로 많이 명단이 좀 바뀌었잖아요. 새로 오는 선수도 많고 이전에 있던 팀하고 좀 분위기가 좀 다를 것 같은데 지금 소집한 이후에 좀 어떤 분위기고 고찬 선수니까 좀 어떻게 좀 분위기를 좀 가져가고 있는지 그런 부분에 대해서 좀 얘기해 주십시오. 새로운 친구들이 많고 이번에 또 정우영 선수 같은 경우에는 한참 같이 해오다가 오랜만에 이렇게 들어왔는데 선수단 분위기는 훈련 때 보셨을지도 모르겠지만 정말 밝고 즐거운 분위기 속에 훈련을 하고 있고요. 또 내일 경기를 잘 준비하고 있고
새로운 선수가 많다는 건 그만큼 기대가 많이 되는 것 같아요. 또 새로운 선수들이 정말 대표팀에서 어떤 모습을 보여줄지 저 또한 기대가 되고, 또 고참으로서는 그 선수들의 소속팀에서 보여줬던 좋은 모습들을 보여줄 수 있도록 좀 많이 분위기를 잘 이끌어줘야 된다는 것이 고참의 역할이라고 생각하고 있고, 또 많이 처음이라 어색하고 낯설겠지만 좀 더 먼저 다가가서 말을 걸어주고, 또 그러다 보면 또 좋은 모습을 보여줄 수 있을 거라고 생각하고 있기 때문에 또 선수들이 대표팀에서 어떤 시너지를 보여줄지 참 많이 기대가 되고, 또 팬 여러분들도 내일 기대를 해주셨으면 좋겠습니다. So question was for the player. A lot of squad was changed. How is the atmosphere of the team, and then as a veteran, how he communicated with players? Answer of the players is, of course, we have a lot of good players, but on the other side we have Jung Woo-young, who was with us, but he came back from since a long time. Probably you saw our training, but we have good atmosphere and very happy, and we're preparing really well. We expect a lot for these new players to show their ability in the national teams, and also we have veteran players. So as a veteran, we'll try to lead this player to play well as their clubs. For this player, it would be first time, so it's going to be a little bit awkward at the beginning. But we'll try to communicate with these players, that way they can show good performance. And I'm expecting good synergy with these new players, and I hope fans expect good synergy also. 네, 감독님, 이번 대표팀 명단은 앞선 질문에서도 나왔지만 파격 선발이거든요. 7명이 새로운 얼굴이고, 그 중에서도 배준호 선수가 가장 핫한데, 앞서서 공항에서도 출국하셨을 때 배준호 선수에 대한 기대감을 좀 말씀하셨는데, 배준호 선수 이번에 선발 출전할지도 가장 관심입니다. 몇 분 정도 선발 출격한다면 몇 분 정도 소화를 할지도 궁금하거든요. 명단이 유출된 것 같은데. 네, 뭐 배준호 선수는 스토크시티에서 활약도가 굉장히 높은 선수였고, 그리고 지금으로선 제2의 이재성이라는 말도 들을 정도로 아주 성장하는 단계라고 보고 있습니다. 그렇지만 지금은 이재성 선수보다는 아직까지는 좀 더 경기를 나가야 되겠지만, 이재성 선수가 해온 그런 만큼 아직은 좀 부족할 거라고 저는 생각하고 있습니다. 하지만 기대는 많이 해도 되는 선수라고 저는 확신하기 때문에 이번 소집을 했고, 그 선수에 기대하는 바는 굉장히 많은 장점 중에 하나가 출발할 때 이야기했듯이 좀 더 공격적인 드리블을, 상대를 허물 수 있는 그런 좋은 드리블과 능력들을 가지고 있기 때문에 팀에는 꼭 필요한 선수라고 저는 생각하고 보았습니다. 일단 명단 유출 때문에 지금 명단을 다 밝힐 수는 없고요. 내일 시합 전에 발표하는 걸로 하겠습니다. 배준호 선수는 그래도 내일 경기에서는 출전할 수 있는 기회는 충분히 있다고 저는 생각하고 있고, 또 나머지 선수들도 굉장히 증명받을 수 있는 자리에 실력으로 다 왔기 때문에 그 선수들이 다 기회가 받을 수 있는 조건이 된다 이러면 시간상에 저는 다 주고 싶고, 또 그러기 위해서는 우리의 경기를 얼마만큼 90분 동안 집중하고 하느냐가 더 중요하기 때문에 경기에 집중할 수 있도록 하겠습니다. So the question was, we had a little shopping list. 7 new players came in, and one of them is Bejuno from Stock City. So expectation is high. So the question was whether he was going to play. If he played, how many minutes? So answer for the head coach was, I think maybe starting 11 last week. So Bejuno from Stock City was playing really well in this club. We can call him second Lee Jae-sung, and we can expect a lot of development from this player. But still now, Jae-sung showed a lot compared to Juno. But we can expect a lot from him. So that's why we selected him in the national teams. He has a lot of strengths. One of them is ability to make the offensive dribbles. And then this is one of the abilities that we need in this team. That's why we selected this player.
So because of the, we don't want to leak the starting 11, so I cannot tell you how many minutes they were going to play, but you will be able to see before the match. But of course, they were going to have a chance to play, and then also other players were going to have the ability to show their the performances. So now what is important is focusing on our matches. 저는 각각 한 분씩한테 하나씩 질문을 드리겠는데요. 먼저 김도훈 감독님한테 질문을 드리자면 최전방 자원이 지금 새로운 선수도 있고 기존에 했던 선수가 있는데 좀 고민을 좀 끝내셨는지 궁금하고요. 이재성 선수한테 좀 묻고 싶은 게 이선 자원인데 혹시 최전방에서 어떤 선수와 좀 호흡을 맞추고 싶은지 감독님 대답 별개로 본인의 생각이 궁금합니다. 네, 훈련과 또 구청 세부터 회의를 통해서 어느 정도 멤버는 정해졌고, 뭐 자원이 많다는 건 굉장히 많은 고민을 하게 만들어서는 며칠이 안 됐지만, 그렇지만 저는 우리 선수들을 믿고 누가 나가든 자기 역할에 충실할 거라고 생각하고 있습니다. 뭐 저희 게임 모델에서도 나왔겠지만 자기 포지션에 맞는 역할들이 다 있기 때문에 그 역할을 충실히 수행할 거라고 믿고 있습니다. 저는 개인적으로 워낙 경기장에서 모든 선수들과 잘 맞춰줄 수 있는 선수라고 생각하고 있기 때문에 민규 형이나 뭐 세훈이가 뛴다고 누가 뛰든 잘 맞춰줄 수 있을 거라고 생각하고 있고요. 또 무엇보다도 기대가 되는 건 또 세훈이의 모습을 한번 보고 싶긴 해요. 아무래도 처음 맞춰보니까 또 경기장에서 그런 어떤 플레이를 맞출 수 있을지 많이 기대가 되고 또 내일 어떤 선수와 뛸지 모르겠지만 둘 다 좋은 시너지를 보여줄 수 있을 것 같아서 기대가 됩니다. So there was two questions. One question for head coach and one question for player. Question for head coach was there's in the striker position. There's a new player and also player who came in before. So have you thought about this? Who's going to play first? And the question for player was Jae-sung is a midfielder. So who do you want to play with in the striker? So answer for the head coach was during the training and then during the coaching staff meeting, we already set up who we're going to play. But we had a lot of like thoughts because we have a lot of good players. But whoever plays, we're going to believe in these players. And then based on our game model, there's a specific position and roles for each positions. So I believe our two players are going to do well. Answer for the player is in a pitch, every player has ability to play well. Even Jimin Ryu, also whoever plays, they will play well. I'm looking forward and also looking forward to see Oseon to play because it's first time to playing with him. But whoever plays, I'm expecting good synergy with these players. Just one year. Sorry, Coach, this is a follow-up to the question on Osehun. Obviously, he had a lot of good experience at the youth level, showed a lot of good abilities, doing well in the J-League. Is this also important for Korean football? Because you have a strong core senior players like Son Heung-min or Lee Chan, but is it also important to bring in a new generation players like Osehun who are the future for Korean football? 이제 뭐 오세훈 선수 같은 경우에는 뭐 유소년 대표팀에서 경험도 많고 뭐 J리그 경험도 있지만 뭐 저기 이렇게 오세훈 선수 같이 어린 선수를 데려오는 것이 뭐 한국에 중요하다고 생각하시는지 뭐 저희가 뭐 손흥민 선수나 뭐 다 좋은 선수들이 많지만 또 세대 교체를 생각해서 이런 선수들이 데려오는 것이 중요하다고 생각하시는지. 네, 모두 나라든 뭐 젊은 선수들과 또 경험 있는 선수들이 조화라든지 그리고 신구 조화라든지 또 세대 교체는 또 필요하다고 저는 생각하고 있습니다. 공교롭게 또 이번에 멤버를 짜다 보니까 또 이렇게 또 신구 조화가 자연스럽게 된 것 같아서 뭐 다음 이 지금 두 경기 준비하면서는 굉장히 좀 많은 시너지 효과가 있을 거라고 저는 기대하고 있습니다. 분위기도 그렇고 또 동기부여도 그렇고 또
지금 경험 많은 선수도 조금 긴장한 상태에서 또 신에 들어가게 또 맞출 걸 기대를 많이 가지고 있는 팀 분위기가 만들어져서 저 개인적으로도 굉장히 뿌듯하고 또 많은 기대를 하고 믿고 있습니다. 그렇기 때문에 저는 뭐 팀 자체가 굉장히 좋은 방향으로 가는 지금 첫걸음이라고 저는 생각하고 그 역할을 충실히 할 거라고 저는 다짐하고 또 선수들을 믿고 가겠습니다. So in any other countries, like balance between young players and experienced players is important, and one of them, of course, changing generation is necessary. But about this roster, when we are selecting players, this came naturally about this balance between young players and experienced players. So I'm expecting a lot of good synergies because there's a lot of good atmosphere in the team and a lot of motivation in this team. And then experienced players are a little bit nervous because we have a lot of good young players, and then a lot of atmosphere and synergy is really good. And I'm expecting a lot from these players, and I believe these players. I believe our team is going to the right direction, and this is the first step to do it. And once again, I believe in our players. Question for me. Do you listen to any K-pop song while working out, and what song is it? Sorry. K-pop song. Do you listen to K-pop song while what song working out? he Yes. listens? 뭐 듣는 K-pop 송이 있으신데. 말 잘해라. 그룹 잘 나가야 어려운데. 제가 MZ 세대는 아니어가지고요. K-팝보다는 제가 또 찬양을 많이 들어서 찬양이요. 찬양. 제가 뭐 말씀드릴게요. So he's not the MZ generation, not the new generation. So he's not used to these K-pop songs. Rather than K-pop, he listens to CCM like a religious music. Coach K-pop song. 난 이 사람보다 더 위에 살아. 내가 얘기보다 많다고 꼭 전해주세요. So just mention, head coach is older than player. 딸과 많이 음악을 듣고 있다고 But my daughter is listening to the K-pop song. Okay, one last question. 네, 저는 이재성 선수한테 질문이 있는데요. 이제 유튜브를 보다 보니까 이제 최근에 부주장이 된 거로 이번 소식 때 들었는데 부주장으로서 좀 선수들 특히 어린 선수들이 많으니까 이번에 좀 어떻게 좀 소통을 하려고 하고 또 주장인 손흥민 선수와 어떻게 좀 선수단을 이끌어가려고 얘기하는지 궁금합니다. 네, 어제 저도 그 소식을 이제 어제 훈련회 감독님께 들었는데요. 우선 중요한 지책을 허락해 주셔서 너무 감사하게 생각하고 있고요. 어떻게 이 팀을 이 소집 기간 동안 이끌어 나갈지 좀 곰곰이 생각해 봤는데 속담을 한번 빌려서 인용하고 싶어요. 빨리 가고 싶으면 혼자 가고 멀리 가고 싶으면 함께 가라는 그런 아프리카 속담이 있더라고요. 얼마 전에 책을 읽으면서 봤는데 분명 이 부주장이라는 지책이 너무나 중요한 지책이고 또 흥민이 주장을 비롯해서 이게 결코 혼자 할 수 없다고 생각하고 있기 때문에 함께 다 같이 힘을 모아서 또 어린 선수들 또 기존에 있던 선수들 서로의 의견들을 잘 모아서 우리가 즐겁고 밝은 분위기 속이지만 또 국가대표 선수로서 보여줘야 될 그런 책임감이나 모범적인 모습을 저부터 해야 된다고 생각하고 있고 또 그런 모습을 본다면 후배들도 따라서 본받을 수 있다고 생각하고 있고 또 많은 국민들이 지켜보는 이 자리에서 어떻게 모범적이고 또 어린 선수들에게 꿈과 희망을 줄 수 있는 그런 모습으로 또 대표팀이 앞으로도 이번 휴식 동안 정말 국민들에게 기쁨을 줄 수 있도록 최선을 다하려고 노력하고 있습니다. So, question was, I saw the YouTube video that Lee Jae-sung was appointed as the vice captain. So there's a lot of players, but especially for the young players, how are you planning to communicate with them? And then with the captain, Son Heung-min, how are you going to lead the team? So answer for the players is, yesterday I heard this good news during the training by the head coach. This is a really important role, and I'm really thankful to have this position.
So yesterday I was thinking how I'm gonna lead this team, and then I have this phrase that I read in this book. This is a phrase from the African saying. So if you want to go fast, go alone. If you want to go far, go together. So as a vice president with the head captain, vice captain with our captain Sonny, we're not going to act all alone. We'll try to act as a team together. With the young players and the players who was in the team, we'll try to listen to their opinion and communicate with them. And then within the team, we'll try to maintain a right atmosphere, but at the same time, we're national team players, so we have a responsibility and have a role to be a role model for the young players. So first, I'm going to be try to be a role model. That way, all the young players can see me and try to learn. So a lot of Korean people are watching this national team. So we'll try to bring a lot of joy and dream to this Korean national team. Okay, thank you so much. We'll conclude the pre-match press conference. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.